Dia berpindah. Alam rahim ini biasa juga disebut dengan alam surga. Ya. Magi na diaseng alam surga? Iyaro anak-anak e ri lalenna wettanna indona, semuanya diatur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak harus berteriak ketika mau minum, tidak harus berteriak ketika mau makan, tapi Allah segalanya mengatur di alam ini. Yang kedua, kenapa alam rahim dikatakan alam surga? Nasaba degaga onronna te siwada-wada sibawa Puang Allah Ta'ala kecuali di surga. Maka ini perut gambaran alam surga. De nassu atanna Puang Allah Ta'ala sebelumna siwada-wada sibawa Puanna. Alastu bi rabbikum? Qalu bala syahidna. Ya, dia meninggalkan surga. Jadi ketika dia keluar, dia menangis, terri menangis, tapi micawa-cawai to engkae natakkappoi. Iya ko meloki ata makanja, wettunna jaji micawa-cawai tauwe. Begitu dia meninggal, semua orang menangis. Itu kanja itu. Itu. Nah, seterusnya kita keluar, masuki pole wettanna indota alam rahim, masuk ke alam syahadah. Yasengnge alam syahadah dunia ini. Yasengnge alam syahadah, alam onroang mappesabbiang manengngi sininna gauta. Jadi hati-hati ki, onroang mappesabbiang manengngi sininna gauta. Na dua mita buat tau inilai. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yara, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yara. Niga pagau deceng namo mani simpada simperre kama-kama, naisseng Puang Allah Ta'ala, nawala Puang Allah Ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, wa huwal azizul ghafur. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in, amma ba'd. Sidang jamaah takziah yang dirahmati Allah, pada kesempatan ini, pammasena marajana Puang Allah Ta'ala, engkaki napitutureng maddepu-depungeng renrungnge dalam rangka acara takziah atas berpulangnya ke rahmatullah orang tua kita Haji Masere. Mamagi-magi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala nawerengngi asalamakeng di alam barzah menuju ke alam selanjutnya, insyaallah. Amin. Salawat serta salam kepada junjungan kita, ali malebbina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mamagi-magi barakka'na salawata, nilolongi syafaatna ali malebbina Nabitta, ri munrinna Puang Allah Ta'ala, insyaallah. Sininna tomatoa malebbi engkae hadiri. Perlu dipahami bahwa iyaro yasengnge mate, 120 wenninna tampu'na makkunraie, pura napattentuni Puang Allah Ta'ala ajjalenna seddi atanna ri lalenna wettanna indo'na. Jadi, yakko engka tau nappai siminggu nonroi bolana namate, tania bolae salah. Pura melli kendaraan, nappai siuleng napake, na kecelakaan terus meninggal, tania kendaraangnge salah. Kenapa? Memang Allah sudah menentukan. Bahkan mati ini, sining tomatoa malebbi engkae hadiri. Kita itu sudah berapa kali mati? Berawal kita di alam arwahi. Yasengnge alam arwahi, onronna sininna nyawae napancaji Puang Allah Ta'ala. Narekko engka na tau pura mannikka, terus engka dala iyarengngi nonro dara, 120 wenninna itu napalettei Puang Allah Ta'ala iyaro nyawaero. Roh itu Allah pindahkan dari alam arwahi masuk ke alam rahim. Yasengnge alam rahim wettanna indo'ta. Ya. Roh-roh yang ada di atas itu yang ditinggalkan roh tadi ini, makkeda maneng tero nyawae matei anu. Padahal sebenarnya tidak mati, tapi dia hanya meninggalkan tempat. Dia berpindah. Alam rahim ini biasa juga disebut dengan alam surga. Ya. Magi na diaseng alam surga? Iyaro anak-ana'e ri lalenna wettanna indona, semuanya diatur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak harus berteriak ketika mau minum, tidak harus berteriak ketika mau makan, tapi Allah segalanya mengatur di alam ini. Yang kedua, kenapa alam rahim dikatakan alam surga? Nasaba degaga onronna te siwada-wada sibawa Puang Allah Ta'ala kecuali di surga. Maka ini perut gambaran alam surga. De nassu atanna Puang Allah Ta'ala sebelumna siwada-wada sibawa Puanna. Alastu bi rabbikum? Qalu bala syahidna. Terus, loko paccu nana pole wettanna indona, kenapa menangis? Engka tono mabbere jawabang makkeda, yang pengen terri tauwe, yakko bunga jajiwi maselengi mita inrenna Indonesia. Inrenna Indonesia kukue. Luar biasa. Iya. Tapi jawaban insya Allah, kenapa anak yang baru lahir itu menangis? Karena dia meninggalkan surga, masuk ke tempat yang penuh dengan masalah dunia ini. Ya, dia meninggalkan surga. Jadi ketika dia keluar, dia menangis, terri menangis, tapi mecawa-cawa itu engka natakkappui. Iya ko meloki ata makanja, wettunna jaji mecawa-cawa tauwe, begitu dia meninggal, semua orang menangis. Tau kanja itu. Nah, keluar dari alam rahim masuk ke alam syahadah. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Jadi perlu dipahami, Puang Allah Ta'ala tu passuki pole wettanna indota, tania sanroe. Jadi ko engka meseng makkeda cabanna tania sanroe anu de najaji anakku, tassala kitu. Aga pale pammasena Puangnge, yanu kasi barakkaki na malomo messu anakku. Pammasena Puangnge. Hati-hatiki. Orang bisa musyrik karena perkataannya dan perbuatannya. Hati-hati. Biasa tu engka ipoda makkeda, "Weh, kanjana setang, seddi itu kacau kako pagalung dia tu." Iya. Racung kanja manu, Pak. Magi na tau makkeda pammasena Puangnge. Weh, accana anakta mengaji. Kepala kora kali ini nena mopa di. Magi na tau makkeda pammasena Puang Allah Ta'ala kasi nena mopa mampi. Bapakna siapa aja mapparingerang. Ipasikola ke sekolah agama, ya cocok. Kita makkeda wa nena mopa di. Sebenarnya nena nasabari na macca. Itu. Ini perlu hati-hati kita dengan ucapan itu. Orang bisa musyrik karena ucapannya. Itu. Nah, seterusnya kita keluar, masuki pole wettanna indota alam rahim, masuk ke alam syahadah. Yasengnge alam syahadah dunia ini, yasengnge alam syahadah, alam onroang mappesabbiang manengngi sininna gauta. Jadi hati-hati ki, onroang mappesabbiang manengngi sininna gauta. Na dua mi tau nilai. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yara, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yara. Niga pagau deceng namo mani simpada simperre kama-kama, naisseng Puang Allah Ta'ala, nawala Puang Allah Ta'ala. Begitu pula sebaliknya. Ya? Niga pagau maja, namo mani simpada simperre kama-kama. Betulnya gurutta mala contoh kama-kama, nasaba itu kama-kama kaminang mabiccu to. Kalau jarak pandang kira-kira, makko ini narita, kau boleh mungkin apa rita. Ero kama-kama yang. Boleh disengi-sengi kama-kama, iko ke pura manu, mappadeppa, lolo bampe ero bakana. Iya, iya, iya. Nakaturu tu kama-kama. Hah? Beccu. Nah, artinya apa? Tidak ada yang lepas dari pengetahuan Allah. Saya sampaikan jamaah, lisu manekki gare paressa aleta matu. Nasaba sininna tu jama-jamang engka maneng lalenna te majjaja sipa. Semua. Ko makkeda semua jamaneng, Tahu karo? Jadi sininna tu jama-jamangnge engka maneng lalenna tauwe majaja sipa. Engka to lalenna tauwe mappedeceng. Pabbalu ko lo majaja sipa, iya ko makkola, iya wedding nalangga ola'na. Hati-hati. Itu, desi nalangga ola'na, tapi ko massapu napajjekko limanna. Pajjekko laleng. Hati-hati. Mammetereki kurangi 1 senti. Iyana biasa kasi mega tau de nisseng alena minnau. Tamana na pesantrengnge mappanga-panga. Kede aga je kasi pakkuana ku maka je panga-panga, te tuka panga-panga. Tapi pabbalu mammetere, iya ko mabbalu ina kurangi ta 1 senti. Ko 100 tau melli kurangi 1 senti, itu kan sama 1 meter mencuri. Sampai menipu saudara mencuri barangnya orang. Secara tidak langsung, Pak. Ya ko melo majaja sipa mega lalenna. Pagawe makkoto, guru makkoto, passervis, ja memang nah. Tapi ya, passervis agi-agi. Magi televisi terus tes. Kau iseng tappa peddi bami. Setetaro ni banyak pitalai. Loni mitai, woi, tanya apa tu, Ustaz? Sasu siwenni jama. Aku witangi. Rumahnya tu. Iya ko ceddi mi bawang ko peccu tapi tana jama-jama tadi dia bisa. Napa isambung tak makanya televisi. Kalau aja jasipa sabu tanya apa tu jama-jama. Balik kita tu. Woi, kan alat ni paselai. Jadi siaga na wajar, nasekko idi Ustaz nomor 500 bisa. Maksudnya nyawa mak makan satu siwenni, wajar tu ni. Ko melo majaja sipa. Tapi ko melo mallempu, madeceng, mabarakka. Weh, Ustaz cedde bawang ni. Dia kena dia menne jama. Dia miti kita dia diseke pecui. Sambu kita apa jalan. Jadi, tawakkul Ustaz. Masih Puang Allah Ta'ala. Padahal kan 5 menit jama. Ya, ko melo makanja. Kan begitu. Hah? Nah, jadi passervis dokter makkoto. Kage dokter ko. Begitu. Kuna pada kini rola na corona makko tak mattili makko. Ais lagi, masih lagi masih. Kadang-kadang kali ko. Sama kali ni. Aga sakuna. Kalau pokoknya ini masoli-soli Pak boleh Pak awai. Ketaruh masoli nak loke di madisi. Kan begitu, ko melo maja sipa. Tapi ko melo makanya sesuai dari kali-kali itu mari gaga. Insya Allah. Biasa mua, punya ki mamua. Karena jantung, seumpamanya. Jadi, sini ni jama-jama ni, jangankan bilang guru, dokter, passervis, ustaz aga. Masa makan kasih ini jama-jama gitu. Jadi ustaz ya kena tu. Ini tapi baik cerita. Kaya turun akan naik. Panggil ki ustaz berceramah tanggal sekian. Oh iya. Kulitu kacau. Hati-hati dengan bahasa Bugis. Kulitu kacau. Dapat hari-hari telepon kembali. Ustaz, tinggal rumah tu kau. Woi, tak dapat kayu. Engka cau. Iyaro pattelepon naseng nulle masam-masam mai gare-gare caui. Makkedai, "Dena gacaui, engka cauki." Jadi naseng lette onrongi. Ko meloi maja sipa. Tau itu. Cedde bawa tu. Engka cauki, engka caui. Nah, itu. Ko meloi maja sipa. Semua dan ini adalah ujian. Inilah alam syahadah, Bapak Ibu hadirin. Tidak lama kemudian sikomono to jokkana, to jokkana ko lino yewe, Bapak Ibu hadirin, pada ro dara na lo masigi elo maga. Lama kemudian lagi dipertanyakan lagi. Magi na digaga mulai lo masigi. Nasai massempajang tudang mani kubur. Begitu. Lama kemudian dipertanyakan lagi, magi ni murewe ro? Nasai. Papi mani kasi Pong Haji mani. Tena metta. Magi ni Pong Haji nasai. Ipamadangi wenni. Begitu subuh ada informasi di masjid, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ih, mati Pong Haji. Makkutani pakkampungnge, siaga metto je ro umuru'na ro. Kedai udah usaha lebih 80. Aga naseng pakkampungnge, oh, wedding memang. Kan begitu, eh? De' napusa tauwe. Ko makkedai 80 lebbi, makkedami tauwe, wedding memang. Pada to otti, ai, tebba-tebba na metto. Jadi, au podattu tomatoae, makkeda iya ko matoani, taddampengka, manessa tu, macaweni mate. Iya to masena. Iya na matoa tauwe manessa, de nabbelle, macaweni mate. Lebbi mai ko pabbittauki. Daripada tapi tau. Supaya apa? Kita ini berusaha. Musti passadia ale yasengnge mate, Pak. Tidak boleh tidak. Nasaba iya salaleng mate anu manessa. Musti mate manekki matu. Pura pannessa Puang Allah Ta'ala, "Kullu nafsin dzaiqatul maut." Tungke-tungke manynyawai. Perhatikan itu bahasanya. Tungke-tungke manynyawai. De na tu nakkeda Puang Allah Ta'ala tungke-tungke malasai, de. De to nakkeda Puang tungke-tungke matoai, de. Makkedami tungke-tungke manynyawai. Jadi asal manynyawaki tajeng aleta mate. De na mesti makkeda de tojo malasa, tabe. Tania lasa sappa amateang. Tapi amateangnge sappa saba nalalengi tena mate. Maderri silolota maccurita-curita tau. Massuki. Kade mate yanu, kemenangkan sibaka tunang cocok ni. Kecelakaan ni. Makkoni ro Puang Allah Ta'ala ko melo mage latanna. Dia berikan sebab. Gitu. Terkadang engka tau mapeddi mi arona mate, mapeddi mi wettanna mate, bahkan ada yang banyak tidur sampai dia meninggal. Bahkan kalau menurut prediksi saya, Mas, ya, itu megangi to madisingi mate de to malasai tu. Coba ko mabettu kapala tasik. Siaga tau mate? Kalau lebih ratusan. Baru-baru ini kapal selam, ya, 53 tau mate. Tau madising maneng ko, tau galak loppo. Tapi makkoni ro carana Puang Allah Ta'ala, ya ko melo mane atan. Jadi jangan bangga dengan sehat, jangan bangga masih muda. Mati itu tidak memilih umur. Iya. Makkeda maneng, iya ko matoani manessa macawe ni. Nah, betul itajeng ni. Sama sisala tu yakko itajeng amatengnge sibaku de. Sisala tu ko yang atte jama-jamangnge sibaku de. Iya ko deni yang atte jama-jamangnge, namo pekko acana te menca, menca makarati. Iya, iya. Tapi iya ko deni pangattai katona kani pasippu. Nah, pappada-pada matengnge musti yang atte si ditama-tama lebih ke kiate. Dan ingat, mati itu tidak pilih waktu, tidak pilih umur, dan tidak pilih tempat. Inilah keluar biasaan mati. Itu pura manenni rita kadang engka mate ele, mate tangasso, mate arai, mate labukasso, mate wenni, mate tengnga benni. Itu orangnya di hotel pun orang yang meninggal. Di rumah terbagus, terbaik, di masjid sekalipun orang meninggal. Mattengangi sujud na mati, mattengangi maccarama na mati dan sebagainya. Coba, mati itu luar biasa. Artinya apa? Pembelajaran buat kita, makkeda kegi-kegi monro umurutta yang attea mateangnge. Kegi-kegi monro ki tudang yang attea mateangnge. Kegi-kegi ki wettu monro musti yang attea mateangnge. Ya, pokoknya sering attea mateangnge. Selalu berdoa. Allahumma inna nas'aluka husnul khatimah. Tabe, parellu tapala imaneng ke hadirin. Iya. Kenapa harus selalu dibaca? Saya yakin, nigi-nigi to tuli baca ko mallodongi, de naweddikki mate ko tayakko madeceng. Apalagi sekarang kita khawatir, Pak. Indonesia ini dalam bahaya. Saya kemarin malam takziah di Pinrang. Saya kasih tahu, ini semati, itu mati PKI. Tabe, tania sidi anakta si, anak appota si, ko iriti kandangi, kalau ini terus-menerus begini keadaan, kematu nangka to mati PKI. Hati-hati, Pak. Makanya perlu berdoa. Allahumma inna nas'aluka husnul khatimah. Allahumma inni as'aluka husnul khatimah. Boleh baca sendiri, "Allahumma inni as'aluka." Ya, kalau Pak Imam baca, ya, tentunya memberikan juga pada jamaah di belakang, "Allahumma inna nas'aluka." Kalau inni as'aluka sendiri, inna nas'aluka ipatuju manengi jamaah munri. Nasaba tabe, mega tu de napalai paddoang. Makanya Pak Imam itu harus mengerti ketika berdoa. Patujui kasi makmungnge munri. Pamega tu de napalai, assaleng maddoangi Pu Imam makkeda, "Allahumma inna nas'aluka husnul khatimah." Engkana matti makkeda, "Amin." Ah, nalolong itu. Itu kan yang ketemu bina jama. Itu. Nah, jadi ko maddoangi Pu Imam atau makkeda amin, insya Allah. Iya ko itarima padoanna Pu Imang, lolong tokki barakka. Bahkan pahala. Sampai Nabi mengatakan, "Ad-da'i wal mu'amminu syarikani fil ajri." Iyatu to mello doangnge sibawa to makkamingnge pada lolongngi appalang pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iko de tisseng mammotoro, suro ti gandekki. Insya Allah, ko lettu ipaggandengngi ko de to taluppa. Lettu to. Contoh le yaro, makkotoro ko mappallolongi Pu Imang, asal de to taluppa. Maka to dari lupa. Hati-hati. Itu. Jadi itu barakka'na padoanna Pu Imang. Makanja itu sekalian. Sebab Pu Imang mega metto padoanna napala. Terus bahkan dari gurutta Sengkang napau, onro batena parelluni pakalebbi yasengnge imam. Makanya gurutta Sengkang itu yasengnge Mbo Imang jama-jamang Nabi. Jadi ko engka imangnge lo bolata, pada itu lona nabi-nabinna Puang Allah Ta'ala hadir ko bolata. Makanya perlu dipakalebbi itu Pu Imang. Itu coba lihat di Mekah, Pak, bagaimana orang memuliakan imam. Karena polisi mampi imam. Pura gatita ko imang nampi polisi. Makkeda kaya ko ke Indonesia nampi polisi tikkam ya tu. Coba dibayangkan di Mekah itu mana polisi, Pak. Gajinya Pak Imam itu kalau di Mekah itu ratusan juta, Pak. Berarti nanti pakalebbi imam itu. Ya? Jadi itu imam ko hadir ko pada lona nabi-nabinna Puang Allah Ta'ala hadir. Itu. Jangan justru dene jampangi. Makanja jampuna ko melo engka, sikainna made lettu pi bulan napi aku tanang. Igande si, igande motoro tassi. Anak muda lalo si gande pabbala, nasengi gaba na lura. Sudah luttu-luttu lipakna. Waktu bolana teddeng ampellona. Nagampe cappu di. Ko sana toli benena kega ni. Segera baca doa moto, lah saya lagi lanjang je. Ya, coba bayangkan, Bapak Ibu. Ya. Nah, sekarang kembali kepada persoalan. Ya, ko terus tabaca ya, insya Allah Anda akan dimatikan dalam keadaan baik. Allahumma inna nas'aluka husnul khatimah. Ya. Ilau ri Puang Allah Ta'ala, pappancajang amatekku mate ri lalenna madeceng. Akkita ki gare. Sisala tu bembe engke pakkampina sibawa ko degaga. Ya ko engka bembe engka pakkampina, ko engka lo lesse sala, pasti nateggu to. Nasaba engka pakkampina, pengembalanya. Ya ko engka bembe degaga pakkampina, oh, cappu bunga-bunga. Pak, dega mamparangi. Kan begitu. Nah, sekarang makkotori tolinoe. Itu sebenarnya kotori to mello ri Puang Allah Ta'ala. Eh, Puang, tapamate lalo kakkasi okko tengana madecengi, berarti lau ya lewi yakkampi ko Puang Allah Ta'ala. Itu dilaui ri Puang Allah Ta'ala supaya nampiki nabimbingi. Seperti itu. Jadi aja temengi melo doang. Mau tidur berdoa, semua ada doanya. Mau masuk WC disuruh berdoa, mau tidur berdoa, mau keluar rumah berdoa, bismillah tawakkaltu alallah, masuk masjid, Allahumma ftah li abwaba bi rahmatik. Semua punya doa. Kalau ini selalu diamalkan, insya Allah kita selalu dituntun oleh Allah. Apa tabe, kapang ini ka pakkampina Puangnge, nauzubillah, setan mampiki. Petunjuk setan tidak pernah benar, petunjuk Allah tidak pernah salah. Itu perlu tentu melo. Engka apa tu maderri makkeda, iya perlu tu melo doang, naissa mo Puangnge. Aja na paling muanre. Ko makkedaki naissa mo Puangnge, de na ko nomor siddi Puangnge suruki melo doang. Ud'uni astajib lakum. Magi ni suruh te melo doang. Lo missengi Puangnge makkeda, okko muko gaji iya maddennong iyarega de. Makkuiro persoalanna. Yang ketiga, melo missengi Puangnge iya moga monro millau, tena toga batue. Kan mega mo kui Puanna je tolino. Mo batu mancaji puatto. To cempa. Kiburu, lo nomoro. Coba sekarang ini, Pak. Itu. Makanya itu orang yang mau ke tanah suci, pamege paddotta ko miki menre Mekah, paccingi aleta supaya nampiki Puang Allah Ta'ala. Itu ko nampiki Puangnge. Ini sampai saya memberikan manasik di Rappang. Ada yang tanya sama saya, "Ustaz, magi pale naseng bali bolaku, menre Mekah, minnau cere, salama lisu?" Minnau cere. Di botoro topa nenreka naseng. Makkai naseng benena curita itu naseng ustaz, ke naseng laki kui. Dia botoro nenre, minnau topi cere, salama lisu. Kena naseng makku-makku, iya mana naseng yanu, gana paddoanna menre, lettu malasa. Pusa topi. Saya bilang, pertanyaannya ibu bagus sekali. Jadi, pekko naseng, pekko carana ye, pusa ka naseng. Kau ko iya. Itu ko menre Mekka tau, ko makanja niatna yampi ko Puang. Yaseng yampi, iya ko tassali teggui. Kau gitu. Pada bembe itu ko lesei, yarengi pak, bang, bang, ni, rempa ni, dan sebagainya. Ini tu biasa dari kong kata pura takkaburu, na makanja mo niatna biasa pusa. Begitu dia kesasar, disuruh istighfar. Aga nangi pura tapagau, engka nangi tassalatta tu. Kala iyaro nangi lalona ro bolong-bolongnge makkeda kakkato tau naseng liwa bolonna. Ah, iyana tu. Kata ko Puangnge. Coba istighfar. Begitu dia istighfar, alhamdulillah, dia langsung diberikan petunjuk. Nih, apa magai? Makanja niatna yampi ko Puangnge. Terus bagaimana yang mencuri cere? Maaf, ini kata minnau cere, Ustaz. Samanna de' na, de' marigaga. Macommo lisu. Iye tau iye tu, de' metona ne jampangi ko Puangnge. Kan makko metoro niatna menre to. Iya. Makkeda Puang Allah Taala magi lo ko jampangi na ko tu metto itu wakkatai enre to. De' ujampangi ko de' urusu ko. Tania menre kan. Bukan labbaik Allahumma labbaik. Itu. Jadi hati-hati mu sekalian, iya ko Puang Allah Taala magelli ki de' jampangi ki, nauzubillah min zalik. Taniani dicacci decengnge, tapi decengnge nacia. Hati-hati. Engka mopa tu harapang ko idi mopa cacci deceng. Magai, weddikki nilo doang atinna to madeceng. Tapi ko decengnge nacia, Puangnge nacia, nauzubillah. Hati-hati. Makanya ko tu mabbicara, ita liwa-liwa. Mopi ko mucaccana, ita liwa-liwa. Saya pernah hadapi orang, saya pas baru masuk, engka tettudang koro seddi tomatoa, seddi tengah-tengah umuruna. Pas tamaka, napodangngi ro sibanna ro. Siwe sibattu na maccurita kale. Aga ji tu massampajangnge. Dega mitai. Ih, depa ka to mate ni si maccurita. Makkeda ka iya, iya ji na paling iya. Lalo mana apa iya? Jadi tudang ka aga ji tasenang ro. Kali iyaro naseng makkeda massempajang maga na de' tuji tu ga tau mate pallisu maccurita e. Makkeda maga koro sari munri. Kai de' tu ni passaki wa. Loki massempajang idi mato, oh, de' tassempajang idi mato. Pete daku aja tali wali mabbere kada. Berapa hari setelah kemudian, mattengngangngi minung teng, tappa taddenna kacai ko limanna. Ternyata dia kena stroke. Nakenna stroke. Baru-baru kejadian saya datang. Wih, nakenna stroke naseng. Ini kan? Apa yang terjadi? Berapa hari kemudian nasaba nakenna lumpuh ni, baunya tadi, lumpuh. Lenga-lenga dikasih koro kena tama, lo mitai. Lo yakka menre ko derai. Na wettu ero de' makkeda, jilo ka belingi makkai. Makkeda iya la puttu malasai, napodangnga, kede ko di simukka na, lona massempajang. Podangnga no? Aga badanni wettu ero makka, wih, pekkoni carata sempajang makku? Ih, coba namele palisu bacane, poda makkeda jabanna ji, pada itu pegato mati di simaccurita. Itu, seandainya loki palisuangi bacana. Tapi mestinya itu kan gini, karena bodoh tuh. Ternyata apa yang terjadi, dia nakala sempat sujud na mati. Saya selalu ingat pesannya imam di Masjid Masepe. Kadi kudi mulli mappedecengi muaja tu na makkasola. Pappasangi. Kudi muattarang aja nampa bettu. Hah? Itu na tattarawe. Terganggu tu di pattarawe, dua lasana tu, dua salana. Kudi massempajang aja na mega curita. Ini bahaya. Itu na sempajang, itu na mega curita. Datang itu na ini pas sempajang. Iya, ko ero to mate tajang lisu maccuritaki, de' na massempajang musojo. Ini mungkin ero to mate lisu maccurita. Begitu, Pak. Jadi tabe, iko engka gaga cacca, jamu mana tu cacca. Sama tabe, terbalik lagi ketika kita melihat orang-orang yang tidak baik, jangan juga terlalu benci, Pak. Ya. Itete mabu, neraka. Jangan juga. Tilo doang ni makanja kasi. Saya di mana-mana sampaikan kekurangan kita, lebih banyak mendoakan orang baik menjadi baik dari ketimbang mendoakan orang tidak baik menjadi baik. Itu kekurangan kita sekarang. Lebih banyak mendoakan orang baik jadi baik daripada mendoakan orang tidak baik menjadi baik. Padahal justru yang tidak baik ini perlu didoakan menjadi baik. Itu kata gili-gili muda itu penguasanya, saya lihat ini banyak jamaah tabligh ya. Iya. Nah, jamaah di sini. Iya, banyak. Oh, masya Allah. Ustaz. Saya senang dengan jamaah tabligh ini. Saya sekarang merintis masjid dengan rumah tahfiz, sampai saya katakan kalau ada jamaah tabligh, insya Allah Masjid Massepe jadi jadikan markas jamaah tabligh. Amin. Doakan, saya harap doanya saudara-saudara yang hadir. Ya. Kenapa saya sampaikan sini teman-teman lebih ke hadirin? Pokoknya cerita yang luar biasa, macam cerita ki, saya ini ustaz mantan pemabok. Ih, alhamdulillah. Untung bukan mantan ustaz. Tau mabok. Ada tetangga saya, dia bilang apa? "Ku melo ka mabok, Ustaz, minum na dega dikko. Manukna bali bola winno." Ya. Lalu kena sikonro makkunrai, ai, pokokna. Pokokna mega caro pammasena Puang Allah Ta'ala. Saya hijrah. Iya, makkukue, Pak, alhamdulillah. Sholat lima waktu, sholat di masjid. Alena na macam kalau runtuh dia sempajang tau. Subhanallah. Jadi aja mo tapetturennu, Pak. Bahkan idi tomatoakki engka ana' tabetta, aja mo tapetturennu. Aja telulangi masalah ana'ta. Mo macaiki, acaiki, tidak mendingan macaiki, tapi usahakan pamolai iyaro. Aja makkoro, Nak. No, de' na cocok makko itu, Nak. Iko tu ko betta bammu di kakappu. Anak aga iye. Ih. Sampai saya habis ceramah di Papua, begitu saya turun ada orang panggil ke rumah salah satu masyarakat. Makkutana ro ibu, makkeda, "Ustaz, magi jolo nami paja betta anakku iya?" Metta disedding, "Coba aja betta." Maka bagaimana anak mau berhenti nakal? Nah, kita ketika mappakere-kereng anakta, idi makkere-kereng to. Itu. Nah, makanya Nabi, "Ridha Allah fi ridal walidain." Riona Puangnge tagattung ri riona duae tomatoa. "Wa sukhtullah fi sukhtil walidain." Caina Puangnge tagattung ri caina duae tomatoa. Jadi, kutu makkere-kere ki mita anakta sampai masuk bicara makalelling, Allah pun juga murka pada anakta. Bagaimana anaknya mau hijrah? Bagaimana mau baik? Coba. Jadi saya minta, ketika melihat sesuatu kejahatan, janganlah terlalu dibenci. Begitu pula melihat orang baik, janganlah terlalu disayang. Ini pembelajaran besar buat kita. Doakan mereka supaya saudara kita ini bisa kembali hijrah. Itu. Iya matu tu maderri mappakaterri-terri, Pak. Iya matu maderri mappatakajenna-jenna. Iya matu mappatakajenna-jenna. Iya matu maderri mappakaterri-terri. Nah, selanjutnya. Jadi pentingnya kita ini berdoa, "Allahumma inna nas'aluka husnul khatimah," supaya kita mati dalam keadaan baik. Magi na perlu ini, nasaba ukur mundur tak deki. Nah, kita ini pasti akan mati, Bapak Ibu. Di alena almarhum Haji Masir. Masir. Dia pernah bayi, pura mato SD, SMP dan sebagainya, pura mato anak muda, pura liwa galana. Begitu tiba waktunya kembali menghadap Allah. Dan ingat, begitu orang mati, orang itu mati tidak mati selamanya. Makanya saya bilang tadi awal, yasengnge mati paling tionrong mi tau, toh? Kenapa orang harus dimatikan dulu? Karena mau dipindah tempatkan. Ustaz, palettikeng balong yo. Oi, Pak De yo, pamate yo. Dia palettik dia mau mati. Begitu. Baru sekelarna mati. Saya kasih pindah. Pura palette, pindah sekelarna. Tuh, apa betul? Begitulah perjalanan hidup manusia. Ketika lo ni palette ono dari alam dunia ini masuk ke alam barzakh, dimatikan dia. Nasaba degaga melo lemme ko de na mate. De bisa ko koi. Itu gitu. Sama-sama. Oke, guru tekali Sidenreng. Iya, warekkengngi nyawana Puang Allah, ko Puang Allah Ta'ala untuk sementara. Jadi sebenarnya orang mati itu sebentar sekali, Pak. Berapa jam orang meninggal dunia? Pallawangenna madangnge lettu lemme. Kalau ada meninggal jam 7 dikuburkan jam 1, hakikatnya sebenarnya orang ini hanya meninggal 6 jam. Kan? Bisa dihitung. Tette 7 na mate, lemme tette 1, 6 mi janna tau iya mate we. Tapi ini dikit 8, 9, 10, 11, 12, 1. Enam bijanna. Artinya apa? Keyakinan tadi di mana ke hadirin? Insya Allah kita satu keyakinan bahwa setelah orang dikuburkan, pengantar semua pada pulang, maka dibangkitkan kembali dan dihidupkan kembali selama-lamanya. Coba buka Al-Quran. "Kaifa takfuruna billah wa kuntum amwatan fa ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilaihi turja'un." Magi je massakara Puang Allah Ta'ala? Padahal dulunya kita ini mati. Kita ini pernah tidak ada. Saya juga pernah tidak ada, Bung Haji juga pernah tidak ada, Ustadz pernah jadi. Semua yang hadir pernah tidak ada. Kita di mana waktu itu? Wallahu a'lam. Makanya dia tanya sama saya, "Ustaz, tingara ge untuk tadi kan kawin ngara?" Kali mana kan aku iya. Kada iya roko massepe tau 70 kira-kira maka berarti nanti malanro. Aku massepe kampungku, Pak, banyak pandai besi kan. Kada maga cara nanti malanro tau 70. Kau de wissengngi, Pak, wingerangi de, Pak, gaga wettu. Jadi wingerang ti wettu ku de gaga. Karena saya lahir 1977. Jadi de pau jaji tau 70 ji maka kan. De wissengngi wingerangi de, Pak, gaga wettu. Karena saya lahir 1977, bilang aja. Nah, sekarang bilang aja. Jadi dunia kita tidak ada, semua pernah tidak ada. Terus inilah amwatan, terus fa ahyakum, dihidupkan. Sekarang kita ini hidup. Ada sambungan fa ahyakum, tsumma yumitukum. Kemudian kita akan dimatikan. Jadi ditanya kali mati, dia cocok ditanya kali mati. Itu, ya kong ko cia mate, na salah kita. Mundur ke laleta. Maka ngajalano gammillawi mate paccappureng. Makanya gurutta kali Sidenreng, si cilaka-cilakana tauwe, to mate paccappureng. Magi cilakana, deka to murusu we. Apa cappuri tauwe? Panggola ini. Yang kedua cilakana, deka millau doang ni, paccappuri tauwe. Kan? Merasa gak? Nah, makanya tak perlu mega mau tahu. Saya sering bahasakan seperti ini. Kalau ada orang meninggal sekarang, selama dia meninggal dalam keadaan Islam dan beriman, sebenarnya sah saja kalau saya katakan alhamdulillah. Saya bukan berarti bersyukur atas matinya, tapi proses kematiannya. Mega tau melo cemmei, mega mopa tau melo walungi, mega tau massempajangi, lebih hebat lagi. Ko mega tau massempajangki. Bahkan setelah kita matinya, mega murusuki munri, termasuk yang terjadi pada malam ini. Beruntunglah orang tua yang punya anak yang selalu ingin mengusahakan, memberikan pahala dan sebagainya, kebaikan yang dikirim sampai sekarang. Iya, Pak. Makanya tabe, iya kongka wija-wijatta tapagguru laleng malaki sara. Pak, buku keadaannya, Pak, maderri tumo pite tomatoa dina jampang. Iya. Tapi iya kongka wija tasalai, nappaki malasa, bawaki lo rumah sakit, Bapak. Bawaki lo rumah sakit, loni, kalau mana inrangi duit, lo tamaki rumah sakit. Subhanallah. Mati si matu, de napaja kasiningerra bapakna. Takziah malam pertama, dua dan tiga, bahkan ada sampai tahlilan, sampai khatmul Quran dan sebagainya.